A zahtakhuai thuzui u le nau kong peuh, i lungngaih dingin ah Luka lian 10 a neu 1 pan 9-na. Luka lian 10 a neu 1 pan 9-na. Hih Luka lian 10 a neu 1 pan 9-na sung bang thu sim i hi hiam cih leh Topa Jesu in ah ama pai nading khuapi khuaneute ah a paikhol dingin ah nungzui 72 teelkhia in ah a sawlna thu sim hi hang. Nasep ding tam lua ahih manin Topa Jesu in ama tang, ama pai nading khuate ah pai ma, pai ma in ah hih nungzui 72te pen sawlkhol in, nita nita sawlkhol in ah, tua lungdamna thu va tangko un, thupha va pia un, a thupha piakte uh a san uh leh thupha ngah ding a, a nial uh no kiang tung kik ding hi, ci hi. Cinate va damsak un, Pasian gam hong nai ta hi ci, na tangko khol un ci-in ah vaikhak in ah ama pai nopna khua, khuapi khuaneute ah masawl hi. Amau zong paikhol pai in ah tua bang Topa Jesu vaikhak mah bangin ah Topa Jesu hong pai nading lampi na sialkhol uh hi. Tua khit ciang Topa Jesu pen tua khuapi khuaneute ah a banban hong paito ding hi. Hi in ah hih munah Topa Jesu in ah thu vaikhakna bang nei hiam cih leh, na paina lampite uh ah sumbawm zong pua se kei un. Thungip khedap kisam lo hi. Lamkim lampam ah mi tawh zong kiho se kei un, ci-in ah vaikhak hi. Hih bangin a gen sese nopna pen bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah hih a sawltakte pen a dangdang sum le pai le mite tungah kinga lo zaw in ah, amah muangin amah tawh kinga in lungsim siangthote na sep hi dingin a vaikhak ahi hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah hih leitung pilna siamnate tungah kimuang lo zaw in ah ama tungah kinga in ah ama deih bangin ah tangtakin na sep dingin a vaikhak khol ahi hi. Pasian nasepna hih pen thupi mahmah hi. Khat veivei pen hih bangin ah i leitung pilnate le nillamte kimuang kha hi, tuate huau in ah na kisem kha hi. Hoih mahmah hi. Ahi zongin Topa Jesu in tua sangin thupi zaw bang hiam cih leh a sawlpa Topa Jesu tung mahmah muanna nei in amah tawh kinga in na sep ding pen deih zaw ahih manin ah nungzui 72te pen tua bangin ah na vaikhak khol hi. Tua bangin ah Topa Jesu in ah bang na ci lai hiam cih leh, hih no kisap an nek tudawnte pen na Pa in thei khol hi, hong pia lel ding hi, ci-in ah Luka lian 12 a neu 25, 30na sungah na ki-at hi. Tua ciangin ah vantung gam thu, Pasian thu tangko masa lel un. Bangmah lunghimawhna om lo in ah lungsim siangthote tua na sep ding vantung gam thu, Pasian thu tangko lellel in na kisap bangbang pen na Pa in hong pia lel ding hi, ci-in ah na vaikhak ahi hi. Tua ciangin ah Pasian nasepnate ah pen a dangdang a kisam lo, i lungsim hong khamsak thei, i lungsim hong buaisak thei leitung thu le late i buai loh nading, buai nading a om phial zong buai lo ding in ah Topa Jesu thu tawh i buai ding, amah muang ding pen deihna lianpi tawh hong gen ahi hi. Tua mah bangin ah Pasian nasepna, Pasian nasem tampi takte in ah pen leitung hauhna pilna sang hi lo zaw in ah Pasian i vang le Pasian tungah muanna hangin ah na tampi na sem zo zo hi. Gentehna mawl le mek a thi Topa khat bang deuh pen amah pai nading a kisawlna mun khua pen thuzui cih zong om lo, inn cih zong om lo, biakinn cih bang na kam peuhmah hi. Vukno khat nitak lum leng pen vantungah aksi khawng kim. Ahi zongin a pa pen tua tawh kipan khin a tawpna pen tua kim a pan thuzuite kaikhawm zo in ah biakinn nung pen tua mun pan a a piang ciang pen nga bang lam kik zo hi ci mawk hi. Tua thu ka zak ciang pen ka lungsim sukha mahmah hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah Pasian nasem ding a hong kisawl ciangin ah thu le la dangdangte tawh buai nading a om phial zong buai lo, Pasian thu tangtakin sem in ah hong sawlpa muang a i om ding pen hong deihsak ahi hi. Tua khit ciangin ah hih sawltakte i cih pen Topa Jesu teel ngiat mah hi in ah ama ding a lampi a sialsakte ahi hi. Tua manin ah a hawhna ciahnate pen Topa Jesu hong pai ciangin ah a kiging khawlsa lam khin in ah hih amau i kituahpih mi khempeuh pen a bangci ding hiam, a na kiging khawlsakte hi. Ei mahmah zong pen sawltak nungzuipi suak dingin ah Pasian hong deih ahi hi. Bang hang hiam cih leh i paina, i hawhna, i ciahna, i kimuhpih minampi, minam khempeuhte tungah Topa Jesu hong lut theih nadingin ah lampi a sialkhol, Topa Jesu thu le la a san zawh nadingin ah a kiging khawlsak dingin ah eite khat ciat pen hong sawl ahi hi. Tua ciang ei zong pen Khristian nuntakna sungah tui 15 kipan pen Pasian thu tangko dingin ah vaipawk nei manin ah tua Topa Jesu ama i lungdamna thu, ama i thu i thuphate mi lungsim sungah hong luangkhia in ah mi tungah phatna hong bawl theihna dingin eite in a kigingkholsak ding, amau i lungsim, amau i lungtangte a puah, a kigingkholsak ding a Pasian hong teel ahi hi ci tuni-in a thakin thawng hi. Tua mah Luka, tuni pen Luka nungzui Lai Siangtho, Lungdamna Lai Siangtho a Luka i pawi ahih mah bangin ah Pasian thu tangko dingin a kipiakhiate uh tua bangah minam khempeuh, mi khempeuhte in ah i nasep i vaipuakte ah leitung tui nasemnate, sum le paite thupi mahmah hi phial zongin i muan dingpi pen Topa Jesu hi zaw a, tangtakin i sep ding ahi Pasian thu lungdamna thu tangkona, Pasian nasepna i sep theihna dingin ah eite hong phawksak hi ci-in ah tuni-in a thakin phawk ciat ni. A telsiam hi. Biakpa Pasian minam kim ciat thupha hong pia ta hen.